jaga wiwitin titiang sampun nyeri tayang ini pepalikan rameyane kandone ane ping sikit wah punike bale kande sane ceritayang nyeri tayang salon negeri yen manut ring kewentenan sang pengawi babade puniki wantah nyaritaya ring kewentenan penegara kosalone punika ngayuwati Nemapuri ring ayo dia malik yening lanturang raris antuk nguninganya inggian kadilinggih purine yakti wantah wenten ring ayo dia pura sanada surato mana but sang sanes sido antuk jenek meling-elingi kuyakti rikoring ayo dia puri dan jawenten lian wantah kewentenan anganido sang dasarado yakti kewentenan itu ketiga ido kewentenan linggih ide sang dasarate jumenek malinggih irika ring ayodya puri maduwe raris angan ide sang alaki rabi tuah tigang diri yakti kathahipun dia ko saliyo wenten lian kewentenan rabin idone ane ke pertama
utawi punika ane pinih dur tuah uyakti punika bisekan idone nidiahku salya uyakti ma putra siki sang rama kalaning sampun sidesyah alaki rabi minokadi angani doni diahku salya maduwe raris angani do putra tuah asiki dan jawenten liya ide sang rama yakti bisekan okanide raben ido kaping kali malih kelanturang titiang ne mangkin nguni ngaya ini kewentenan rabin ide sang dasurate ane kaping kalih punika jaga wuwus ma putra siki sang berato ninten jawenten liyan punika puspatan rabin idane kaping kalih tuah mawus punika ide nidiahke kai raris kalaning punika raris angani dema duwe putra taler tuah asiki sang barata yakti aran putra nidone raben ido kaping tiga inggih ne mangkin jagelan turang titiang malih puniki nguni ngaya buat rabin ide sang dasurate ane kaping tiga dia mitra pesengan utawi punika aran rabin nidone tan jawenten liyan tuah uyakti punika mepesengan nidia sumitra kekalih
Rikeun jekane kawentenan angan idesang daserat marabian sareng Nidiah Sumitra madue rares punika kekalih ingyan punika santanan ideuh sang Laksamana kaping sekian ninten wenten lian makwaran putra Nidone ane kepertamo utawi punika ane pinih dhuwur kepesengin raris oleh ide sang Laksamana Wiyakti aranyane sang Sadarwagna kaping ninten wenten lian taler kewentenan putra Nidone ane alitan utawi ane kaping kalih kepesengin punika sang Satruguna pinaka aranyane risampun putrane gelisen antuk titiang nyaritaya kawentenane kalau punika ri sesampune padadhuwur mekade putra Nidesang Dasarat wenten kocap swayambara dinuju raris kalau punika dinene ane dahating mautamu wenten Wiyakti kocap puniki baosan parinik swayembara pecentokan mangkin kebaosan maring mati negari ninten wenten lian ini kewentenan pewetuan daging peswayembarane wantah Wiyakti mawet punika saking Medila negara punika kaucapan Inaka Prabu Ida sang Janaka raja ninten
watine kewentenan angan hidesang sandeng ngawengku iri koring penegara metilone tuah kesinanggah idesang maharaja jenak kebisekan ide